Niam dab laug ua dab tav kev. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog sawv daws. Nyob li hnub no kuv kuj tau txais ib txoj dab neeg tuaj ntawm ib tug niam hlob nyob rau sab Xeev tuaj thiab. Tus niam hlob ntawm no nws kuj hais tias, nyob li txoj ntawm no ces kuj yog tshwm sim nyob rau nws yawg lawv phaj ntawd xwb na, mas yeej muaj tseeb tseeb li. Ces kuv kuj los yaum coj caw kuv ib tsoom mloog sawv daws, nej ho los nrog kuv mloog seb kuv yuav muab tus niam hlob ntawm no nws txoj dab neeg piav tau zoo li cas na. Txhawm kom txhob nkim lub sij hawm kuv yuav piav tas li tus niam hlob ntawm no nws muab piav rau kuv, txhawm rau qhov kom kuv ib tsoom mloog sawv daws nej thiaj li nkag siab thiab to taub yooj yim. Tus niam hlob ntawm no nws kuj hais tias, nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ntawd nyob rau nws yawg lawv phaj ntawd na, ces nyob rau thaum ntawd nws yawg lawv kuj tseem nyob pem lub zos uas yog lub qub zog Tsua Tim. Ces pem lub qub zog pem ces kuj muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug na. Tus hluas nkauj ces lub npe hu tias Kiab, ho tus hluas nraug ces lub npe hu tias Meej. Ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug twb tau peb xyoos lawm na. Ces nkawd txoj kev hlub yeej loj loj thiab yeej sib sib swm tshaj plaws. Nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces lawv yeej paub tias ob khub nkauj nraug no mas sib hlub tshaj plaws na. Thiab cov laus niam txiv ob tog los yeej paub tias nkawd tus tub thiab tus ntxhais yeej sib tham, ces lawv yeej tsis txwv tsis txiav li os. Lawv yeej cia nws nkawd sib tham ywj siab li tab sis mas nyob rau thaum ntawd ces Meej lawv ho npaj tsis tau txhij thiab lawv kuj yog tsev neeg ib nyuag txom nyem zog. Ces me nyuam coob coob thiab ces tsis txawm peem ces thiaj li tsis tau yuav Kiab los ua nws tus poj niam. Ces nkawd thiaj li sib tham li ntawd ib xyoos dhau ib xyoos xwb. Ces txawm nyob los rau xyoo tom qab no, thaum no txog lub paj tshiab 30 ces cov hluas nraug kev deb tej lawv yeej tuaj coob coob. Ces thaum no Kiab txawm mus pov pob na, thaum ntawd mas yeej tsis zoo li peb txheej niam no hais tias koj tu lawm ces txwv tsis pub koj pov pob rau lwm tus, ho kuv tu lawm ces txwv tsis pub koj pov pob rau leej twg li. Mas tseem yog hluas nkauj hluas nraug xwb ces yeej pov pob tau ywj siab thiab yeej tsis tau khoo npaum li peb xaj maim no. Ces Kiab kuj mus nrog uas cov Hmoob pov pob tau ob peb hnub, thaum no muaj ib tug tub hluas nyob kev deb tuaj, nws txawm nyiam thiab ntshaw raug Kiab lawm. Thiab nws ho tab tom tuaj nrhiav poj niam yuav thiab ces nws txawm pom Kiab ces nws txawm nyiam. Ces nws thiaj li tau nrog Kiab tham na. Ces txheej thaud ces txawm hais tias yus muaj hluas nraug lawm los, yog hais tias lawv nug hais tias koj puas kam tham kuv no mas, lawv yeej tsis hais tias kuv muaj hluas nraug lawm kuv tsis tham no, lawv yeej tham tag nrho li, tsis hais tus laus tus hluas, lag ntseg dig muag li. Lawv yeej tham vim tej laus ib txwm piv lus tias kav tsij tham mas tham es kom txhob npam os. Ces lawv yeej nyiam siv lo lus no ces yeej tham txhua tus li na. Ces tub kuj yog ib tug hluas nraug tuaj kev deb tuaj ces nws kuj tuaj tham tham Kiab. Ces Kiab kuj yeej nrog txuas txuas lus thiab tab sis mas nyob li ntawm Kiab lub siab Kiab kuj tsis tau xav hais tias Kiab tham es Kiab yuav yuav no, tsuas tham yuav ntsej yuav muag xwb. Ces tub thiab Kiab nkawd txawm sib tham peb plaub hnub thaum pov pob li ntawd los ces tub ho ntshaw raug Kiab ces tub kuj rov qab mus tsev lawm. Ces thaum tub rov qab mus tsev lawm ces Kiab thiab Meej nkawd yeej rov qab ua nkauj ua nraug nyob li qub sib hlub li qub li na. Tab sis mas tub mus zaum no ces tub kuj mus sab laj rau tub niam thiab tub txiv nrog rau cov kwv tij hais tias tub nyiam ib tug hluas nkauj nyob rau ntawm lawv lub zos Tsua Tim, es kuv nyiam tshaj plaws li es ntshe kuv yuav tuaj yuav tus hluas nkauj ntawm no. Tab sis mas ntshe tsam ib pliag nws muaj hluas nraug lawm os. Ces tub kuj mus sab laj li no rau tub cov kwv tij. Tub cov kwv tij thiaj li hais rau tub hais tias, Ab, hluas nkauj xwb es yog yus xav yuav ces tsis zij xwb las as. Yog qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg, yeej tsis tau muaj leej twg uas cab coj mus ua nyab li ces yuav yeej tsis txhaum li na. Ces lawv txawm hais li no rau tub thiab ces haj yam ua rau tub muaj zog lawm lauj. Ces tub thiaj li hais rau lawv hais tias, Yog li ntawd no ces zoo hnub tso, es kuv mus tham Kiab es nej nrog kuv zij rau kuv na. Ces lawv thiaj tias, Ob, yog koj nyiam thiab ntshaw raug lawm ces zij xwb as, poj niam xwb na. Ces tub cov kwv tij los lawv yeej cuab zog li no khov kho rau tub thiab ces nyob rau hnub xiab 8 na, ces tub thiaj li tau coj tub cov kwv tij lawv tuaj tham Kiab. Ces thaum lawv tuaj txog ces Kiab tab tom ua hmo noj tag nrho npaj yuav pw ntawd rau tsau txhuv ces lawv thiaj li tau tuaj nrog Kiab tham nyob rau hmo ntawd na. Ces Kiab kuj nrog lawv zaum sib tham thiab ho hmo no no mas Meej nws ho tsis tuaj lawm vim rau qhov Meej ho mus nrog Meej lawv ib tug txiv hlob tus tub mus zov nas lawm, ces Meej ho tsis tuaj lawm. Ces Kiab thiaj li tau nrog uas tub lawv tham tham txog ib tag hmo na. Ces thaum no Kiab txawm hais tias Kiab nkees lawm thiab es Kiab yuav mus pw, es kom lawv los mus tsev. Ces lawv ib co kuj ua txuj tawm los zom zaws los, ces thaum no tub thiaj li tau hais rau Kiab hais tias, Kiab, koj puas kam kuv thov ib yam dab tsi ntawm koj na? Ces Kiab kuj hais tias, Koj thov dab tsi mas? Ces tub kuj hais rau Kiab hais tias, Ab, pom nej tag nyiam nyiam nej lawm, es thov koj ib nyuag xa kuv ib ob ruam no rau tod, es kom hmo no kuv ho kaj siab thiab zoo siab mus pw xwb vim rau qhov hais tias nyiam nej dhau lawm. Ces Kiab thiaj li tias, Ab, ua ntsuj dag heev os, kav tsij pais os. Kiab kuj nrog nws hais li no xwb tab sis mas Meej txawm hais rau Kiab tias, Ub, yog koj tsis xa kuv ces ntshe kuv tsis mus ho vim rau qhov nco koj dhau lawm. Ces Kiab xav xav ces Kiab thiaj tias, Ab, pais los pais seb xa tsuag tsuag nws mus tso yuav los pw. Ces Kiab kuj nrog nws los tawm plaws ntawm qhov rooj no xwb ces tub cov kwv tij lawv vij vog los muab Kiab tuav nkaus tes. Ces lawv txawm muab Kiab cab los lawm lauj. Thaum no Kiab ces quaj los quaj qw los qw hais tias, Kuv muaj hluas nraug lawm, los lawv yeej tsis quav ntsej tsis mloog li. Kiab quaj qw npaum li cas thov niam txiv pab npaum li cas los lawv yeej tsis tso li na. Ces thaum quaj quaj li ntawd ces Kiab niam kuj hnov thiab Kiab niam kuj tawm los nthe nthe thiab caum caum. Tab sis mas cov laus thaud mas lawv lam caum yuav kev yuav cai kom yus tus ntxhais txhob tu siab xwb os. Vim rau qhov yus muaj ib pab tub thiab ces lwm hnub txog yus cov los, yog yus cov nyiam tsum ntshaw raug lawv los yeej kawg zij li ntawd ces lam caum nthe nthe ob peb los xwb ces kav liam lawm xwb. Ces thaum no tub thiaj li tau muab Kiab zij los txog ntua tom lawv tsev na. Ces Kiab yeej hais tias Kiab tsis yuav, Kiab yeej muaj hluas nraug zoo lawm los lawv yeej tsis quav ntsej li, lawv lwm tsuag tsuag qaib tag nrho xwb. Ces txawm nyob puv peb tag kis ces tuaj saib niam tais yawm txiv ces Kiab yeej hais tias Kiab tsis yuav, Kiab tsis kam los lawm no na. Tab sis cov laus thaud ces yog yus ua ib tug ntxhais ces yog tias yus tawm ntawm yus niam thiab yus txiv lub taw rooj lawm ces lawv yeej tsis pub yus rov qab los nkag hauv tsev li lawm na, tsam phiv kev cai dab qhuas. Thiab tsis tas li ntawd txawm yus thov npaum li cas los yog hais tias tus vauv yeej hlub yus, lawv yeej tsis muab yus ntaus tsim txom, nqaij ntuag ntshav nrog ces lawv yeej muab yus yuam qhi kom mus yuav xwb na, vim rau qhov lawv yeej hais tias txiv neej ces zoo ib yam xwb, yuav tus twg los zoo ib yam xwb es kom kav tsij yuav. Ces txawm Kiab yuav hais npaum cas los Kiab niam thiab Kiab txiv nrog rau Kiab lawv cov kwv tij hais tias me ntxhais no yuav tsis yuav los lawv twb yuav koj lawm ces kav tsij yuav xwb. Txawm koj nyob los peb tsis yuav, koj rov los los peb yeej tsis yuav lawm na. Ces hais hais txog thaum kawg Kiab hais tsis tau ces Kiab thiaj li tau ua ib siab yuav tub lawm. Ces thaum Kiab yuav tub tag ntawd Meej mam li paub. Ces Meej yeej chim chim ib siab, thaum Kiab lawv tuaj los Meej yeej tuaj zov zov tas zaj tas zog seb Kiab puas rov qab los los. Kiab yeej tsis rov qab los li lawm thiab tsis tas li ntawd lawv kuj khoo Kiab nruj nruj ces Kiab yeej tsis tau nrog tub txuas ib lo lus li na. Ces Kiab thiab Kiab tus txiv nkawd kuj rov qab mus tsev lawm ces nyob li ntawm Meej, Meej chim chim ib siab nyob rau xyoo ntawd, Meej yeej tsis xav ua noj ua haus, niam txiv txib los yeej tsis xav mus li lawm. Ces Meej ces yeej xav txog txoj kev tuag xwb. Meej niam thiab Meej txiv nrog rau tej txiv hlob txiv ntxawm lawv kuj cheem cheem Meej hais tias ib tug hluas nkauj xwb es kom txhob ua li koj. Hluas nkauj poj niam nyob hauv ntiaj teb no es coob li coob mam mus nrhiav mas. Ces lawv kuj ntxias ntxias Meej thiab tej niam hlob niam ntxawm lawv tej tub los kuj tuaj nrog Meej tham tham thiab kuj tuaj coj Meej mus tham tham hluas nkauj. Ces Meej thiaj li mam ua tau ib siab na. Ces Meej twb rov qab nyob nyob twb rov qab yuav txog 30 rau lawm. Ces Meej ib tug dab laug thiaj li tuaj yaum Meej hais tias nyob rau xyoo no ces kom tuaj mus pov pob nyob rau tom lawv zos. Ces Meej thiaj li hais tias tuaj los tuaj ces nyob rau xyoo no Meej thiaj li mus pov pob tom Meej lawv tus dab laug lub zos na. Ces Meej yeej tsis paub txog tias lub zos tod ces yog Kiab mus yuav txiv nyob rau lub zos tod li os. Meej kuj mus nrog Meej tus dab laug lawv ua si tod ces yeej mus pov pob tau plaub tsib hnub thaum no Meej txawm nyiam ib tug hluas nkauj lub npe hu hais tias Paj Npleg no thiab. Ces Meej twb nrog Paj Npleg tham tham tau plaub tsib hnub ntawd ces Meej kuj xav hais tias ab yog nws nyiam Meej tiag ces Meej kuj yuav kiag xwb vim rau qhov tsis xav plam hluas nkauj ntau tus lawm thiab mob siab dhau lawm. Ces Meej kuj tham Paj Npleg ntawd nthav li tsib rau hnub ntawd xwb. Meej kuj nug hais tias seb Paj Npleg puas nyiam Meej tiag, yog nyiam Meej tiag ces kom nkawd sib yuav. Ces nyob li thaum no Paj Npleg los nws kuj nyiam nyiam Meej vim Meej kuj yog ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag thiab ces Paj Npleg kuj nyiam thiab. Ces nyob rau hnub thib rau thaum tsaus ntuj ib tag hmo ntawd ces Meej thiab Paj Npleg nkawd txawm sib caum nyiag kev los lawm na, yeej tsis tos neeg tuaj coj li. Paj Nplej yeej nyiam Meej thiab ces nkawd cia li los lawm xwb. Ces Meej kuj coj Paj Nplej los lwm qeb tag, nkawd twb sib yuav puv peb tag kis. Ces cov niam txiv tag tom no lawv yeej hais tias peb tag kis xwb ces kom tuaj xaus tshoob xaus kos li no. Ces peb tag kis ntawd lawv kuj ua plig tsuag tsuag npaj tib si lawv tuaj mus noj tshoob na. Thaum lawv tuaj mus noj tshoob txog tom no ces ua cas Meej mam li pom Kiab na. Meej yeej tsis paub txog hais tias Meej twb yuav tau Kiab lawv tus muam lawm. Ces Meej mam li paub thaum tuaj noj tshoob ntawd xwb. Ces txawm Meej paub los Meej yeej ua twj ywm yeej tsis xav txog yav ntuj qub qab kev hlub yam dhau los li lawm vim rau qhov hnub no twb yuav lawv tus muam lawm thiab tsis tas li ntawd Kiab los twb los ua neej lawm thiab. Ho nyob li ntawm Kiab tus txiv los nws kuj tsis xav li cas rau Meej thiab na vim rau qhov hnub no ho twb yuav nws tus muam lawm ces nkawd kuj ua yawm yij thiab dab laug sib hlub li ntawd xwb yeej tsis muab tej ntawd coj los ua npa ham li na. Ces Meej lawv kuj tuaj ua tshoob tsuag tsuag tag nrho, Meej lawv kuj rov qab los tsev. Ces Meej thiab Meej tus poj niam nkawd kuj los rau rau siab ua lub neej na. Ho nyob li ntawm Meej thiab Meej tus dab laug tub lawv los kuj sib sib raug zoo tshaj plaws thiab, kuj tsis muab tej ntawd coj los ua kev sib cav sib ceg sib dub muag. Ces tsis hais koj muaj noj muaj haus los kuv yeej tuaj koom, ho kuv muaj noj muaj haus los koj yeej tuaj koom, yeej sib sib khiav li ntawd na. Ces lawv twb los nyob twb los ua neej twb yuav tau 30 xyoo tom qab no, thaum no yeej muaj tub muaj ntxhais tag lawm. Ho cov ntxhais hlob ces twb mus yuav txiv tag, ho cov tub hlob ces yeej muaj nyab tag lawm na. Ces txawm nyob los muaj ib xyoos, nyob rau xyoo ntawd ces tus niam dab laug tub nws txawm muaj ib tug mob, tus mob ntawd kuj tsis paub tias xyov yog mob dab tsi, tab sis txheej thaud mas lawv pheej hais tias raug dab raug dab no xwb. Ces ua ntej tus niam dab laug no yuav mob mas hnub ntawd ces nws thiab nws niam pog nkawd kuj mus tom teb los no na. Ces nkawd twb los los txog tom ib tog kev yuav los rau tom tsev no lawm os. Ces tus niam pog mas lawv qab ho tus nyab mas ua ntej. Ces nkawd ho sib nrug deb li 3 mev thiab na, vim rau qhov tus nyab ces nws nrawm zog ces nws kuj los ceev zog, ho tus niam pog kuj qeeb zog ces nkawd txawm nyias los nyias deb tsawv li ntawd. Ces tus nyab los los no has ua cas muaj dab tsi ci tib txawb ib co pob av rau tus nyab no na. Ces thaum no tus nyab txawm xam tsuag tsuag seb yog ua cas, av paub qhov twg los yog ua cas ho muaj ib co niag pob av poob los rau saum tus nyab taub hau li ntawd. Xam tsuag tsuag los kuj tsis pom qhov twg thiab, tsis tas li ntawd tej ntawd yeej tsis muaj tsag av tej na, yeej tsis ntxim. Yuav muaj tsag av tej pob los na, tus nyab txawm xam tsuag tsuag tag nrho thaum no. Tus nyab thiaj li poob siab thiab nws kuj tos nws niam pog los txog ntua ces nws txawm tias, Niam, ua cas kuv los txog qhov no na es cia li muaj ib co niag av poob los rau kuv es yog ua cas ne? Tej no twb tsis muaj tsag av na. Ces tus niam pog kuj saib saib na has ua cas kuj pom tej niag uas cov nyuam lub pob av kuj pawg lug hauv tus nyab ko taw thiab. Ces cov laus lawv yeej paub paub na, nws cia li hais rau nws tus nyab tias, Kav tsij mus tsuag tsuag, tej zaum tsis muaj dab tsi. Ces nkawd kuj ob leeg los nrawm nroos ces los txog kiag tom tsev na. Ces thaum los txog tom tsev no ces ho los ua hauj lwm lawm ces ho tsis nco qab tham tej ntawd lawm thiab na. Ces twb los ua ua hauj lwm ua hmo noj tag twb pw ua cas tus nyab tub no nws pw pw txog ib tag hmo ces nws txawm pib mob taub hau pib dias thiab pib no ntxub ntxiag zoo li yuav ua npaws na. Ces nws txawm tsa nws tus txiv hais tias, Ua cas hmo no kuv ho lam zoo li no ne, zoo nkaus mob taub hau thiab yuav ua npaws li. Ces nws tus txiv kuj mus uas tshawb tshawb tau tus niag mem suav coj los hov hov ua ib qho niag kua rau hauv tag ces tus nyab tub no nws kuj pw lawm thiab. Ces yeej tsis xav tias yuav mob loj thiab, kuj xav tias tej zaum ua khuab thuas li txhia txhia zaus xwb no na. Ces tus nyab no pw hmo no ib hmos los ua cas tag kis tus nyab haj yam sawv tsis taus zoo li sawv ces lub taub hau yuav tawg thiab, taub hau hnyav hnyav tshaj plaws li lus. Sawv kiag thaum twg xwb ces lub taub hau kiv lees zoo li yuav tawg nkaus nkaus xwb ces tus nyab nws yeej sawv tsis taus li na. Ces tus nyab nws twb mob hmo ntawd ib hmos thiab twb tag kis ib hnub, hnub twb yuav qaij ntawd ces tus niam pog mam li nco qab txog qhov hais tias nkawd los txog tom ib tog kev muaj dab tsi txawb pob av rau nws tus nyab no na. Ces nws mam tham qhia rau uas nws tus txiv uas yog txiv yawg thiab mam tham qhia rau nws tus tub na hais tias, Ub, tsis nco qab qhia los nag hmo es nyab wb mus tom teb los txog tod, cia li muaj dab tsi txawb pob av rau nyab es qhov nyab mob no ces ub, xoom xaim tsam ib yog tej ntawd pob. Ces thaum tus niam pog tham li no lawm ces tus txiv yawg thiab tus tub nkawd thiaj li tau mus thov ib tug txiv hlob tuaj saib na. Ces tus txiv hlob ntawd tuaj ua neeb saib ces tus txiv hlob ntawd kuj tias raug lawm thiab, tab sis mas tej zaum kuj tsis ntshai. Tus txiv hlob ntawd nws kuj ua ib qho nyuam khawv koob thiab khi khi ib txoj khaub hlab liab rau xwb ces ua cas tus nyab ntawm no nws yeej tsis qhais li lauj. Nruab hnub ces zoo nkaus lub taub hau hnyav hnyav mob mob sawv tsis taus li. Ho hmo ntuj mas kuj tsis mob lub taub hau lawm tab sis mas zoo li nws pheej hais lus dab plos thiab zoo li pheej muaj neeg los nrog nws tham tas li na. Nws pw pw ib pliag ces nws yeej hais lus tsis yog lus li, yeej hais tias kuv tsis mus, kuv tsis mus. Nws pheej hais tej lus zoo li cov niag neeg uas tsis feeb meej ntawd lawm na. Ces hmo no kiag xwb ces ob cov niam pog thiab txiv yawg nrog rau tub lawv tsis laib pw tsawg zog li vim rau qhov lawv los zov lawv tus nyab ntawd ib hmo nkaus. Ces tus nyab ntawd ces nws yeej tsis feeb meej nyob rau hmo thib ob no li lawm na. Ces tag kis nruab hnub kiag xwb ces nws ho pw tib pob yam tias tsis nti hlo. Tsa sawv thaum twg kom los noj mov ces nws tsuas hais tias nws lub taub hau yuav tawg xwb ces yeej sawv tsis taus li. Ho nyob rau yav hmo ntuj ces ho tsis mob nws lub taub hau lawm tab sis nws pheej hais lus li ntawd, hais lus dab plos, hais lus tsis yog lus li ntawd. Ces thaum no tus nyab pib mob no los ces nws yeej tsis noj mov li lawm na, nws yeej nqos tsis tau mov li lawm. Ces nws txawm mob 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 tau ib tog hli kiag ces tus nyab no ces tshuav ib tsuag txha lawm xwb na, rau qhov nws yeej noj tsis tau ib lub mov li lawm. Ces tus dab laug thiaj li tau tso xov mus rau uas tus yawm yij thiab tus muam tias, neb niam dab laug ces mob mob ces ob hnub no ces tshuav uas txha lawm xwb na. Ces yog neb yuav uas tuaj saib thiab neb hlub tshua ces tuaj xauj lauj. Ces thiaj li tso xov li no mus rau uas tus uas yawm yij thiab tus uas muam nkawd nyob rau lub zos puag tom tsua tim. Ces thaum nkawd hnov ces nkawd thiaj li tuaj na, Meej nkawd thiaj li tuaj ces tuaj txog ces o, thaum no tus niam dab laug tub ces yeej tshuav ib tsuag txha ho yuag yuag tshaj plaws li lawm na. Thiab tsis tas li ntawd yeej tsis tshua paub neeg lawm, lawv tuaj los nws yeej ua tib tug dauv muag lawm. Ho yog thaum uas nws xav ntsia tus neeg twg mas nws ho ntsia nruj nruj thiab. Nws yeej ua tib tug ua nkhav nkhaus loo tsawm tsawv lawm. Mas thaum twg yog hais tias tsis muaj neeg no mas nws pheej ua nkag zoo li aub nkag na, nws nyooj zoo li tsov lawm thiab. Ho yog thaum hais tias muaj neeg coob coob ces nws ua tib tug zoo li yeej tsis muaj zog, dauv muag lawv, lawv pub mov rau los vau luaj hlo yeej tsis muaj zog li na. Ces thaum no tus yawm yij Meej nkawd kuj tuaj saib saib tag ces nkawd twb tuaj saib tau peb hnub lawm na. Ces nkawd kuj hais tias nkawd kuj muaj muaj hauj lwm thiab ces nkawd twb tuaj xauj li no lawm. Ces kom lawv kav tsij zov tso uas ob peb hnub tom ntej no yog nkawd hauj lwm ho sib ces nkawd mam rov qab tuaj dua. Ces tus dab laug thiaj li hais tias kom nkawd mus no los kom nkawd nug moo thiab vim rau qhov nkawd niam dab laug ces mob heev lawm. Ces tus yawm yij Meej no nws kuj hais tias aws li ntawd mas nkawd mus tsuag tsuag plaub tsib hnub tom ntej no yog hais tias ho tsis muaj hauj lwm dab tsi ces nkawd mam rov qab tuaj dua. Ces tus yawm yij Meej nkawd thiaj li los tsev lawm na. Ces tus yawm yij Meej nkawd kuj los tsev lawm. Ces nyob li ntawm uas tub lawv ces lawv kuj zov zov tau ib tog hli xwb ces thaum no nws tus poj niam uas yog Kiab ces yeej noj tsis tau ib lub mov li lawm ces tshuav ib tsuag txha xwb. Ces nyob rau hmo uas Kiab yuav tuag ntawd ces Kiab yeej tsis noj mov li na, tab sis nws ho tsis muaj zog li lawm ces nws yeej nkag nkuj nkoos thiab ua pa suj saub lawm xwb. Nws phov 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 ces ib hmo ntawd txog ntua 3 moos ces nws thiaj li tau tuag lawm. Ces thaum tub tus poj niam tuag tag, tub kuj tso xov mus rau nws tus muam thiab yawm yij uas nyob rau puag tom lub zos Tsua Tis hais tias kom tuaj nrog nws hlub nws poj niam uas yog nkawd niam dab laug tau tso nws tseg lawm. Ces Meej thiab Meej poj niam nkawd hnov ces nkawd thiaj li tau tuaj na. Ces thaum nkawd tuaj txog ntua xwb, nkawd tuaj txog kiag nraum qab tsag ces nkawd yeej ib niam txiv yeej nyiav nraud los li, nyiav nyiav los txog ntua hauv tsev ces kuj mus khawm nkaus tus niam dab laug. Ces kuj mus ke quaj ke nyiav tas zaj tas zog hais tias kuv niam dab laug siab zoo, niam dab laug siab dawb. Ces twb quaj quaj ib pliag li ntawd na, ho nyob li ntawm tus muam ces nws kuj quaj ces nws kuj nyob nram yav ko taw nram no. Ho Meej no ces nws kuj quaj ces nws nyob rau sab pem no ces twb quaj quaj ib pliag ces thaum no Meej mam li tig mus saib pem nws tus niam dab laug lub ntsej muag na, ua cas niam dab laug ho luag ntxhi rau nws. Ces nws mos tsuag tsuag qhov muag thiab nws rov qab saib kiag ua cas ho tseem luag ntxhi thiab. Thaum no nws thiaj li rub kiag nws tus poj niam thiab nws suab quaj txawm ntsiag kiag, nws txawm tias koj niam, koj sim saib niam dab laug saib, koj saib saib zoo li cas. Ces nws tus poj niam kuj so tsuag tsuag kua muag thiab los xam kiag, ua cas niam dab laug kuj qib muag nti ho tib tug yuag yuag qhov muag saum suv thiab. Nws kuj hais tias tsis ua cas. Ces Meej thiaj li rov qab saib qhav qhav na ho ua cas nws tus niam dab laug kuj pw tib tug qi muag nti ho qhov muag saum suv thiab. Thaum no Meej ces poob siab heev lawm lauj. Meej thiaj li rub kiag nws tus poj niam tias wb ua mus zaum tid tso, zoo li kuv yuav mob taub hau. Ces Meej thiab Meej tus poj niam nkawd thiaj li los zaum kiag tim no na, ces Meej mam ntxhi rau Meej tus poj niam tias ab, koj niam cas txawv luaj li thiab. Pas tas wb tuaj txog ntawd quaj quaj na es kuv saib niam dab laug zoo li dab laug cia li luag ntxhi rau kuv. Kuv saib ob lwm mas yeej zoo li ntawd tab sis thaum kuv hu kiag koj los saib ua cas ho zoo li no lawm tiag. Ces thaum no Meej tus poj niam kuj hais rau Meej tias, Ab, tej zaum koj qhov muag txaij xwb, koj txiv, wb tuaj deb deb tuaj sab sab thiab tej zaum koj qhov muag txaij xwb. Ces Meej kuj teb rau Meej tus poj niam tias, Tej zaum tuaj deb deb tuaj sab sab ntshe qhov muag txaij xwb. Meej lam hais li no rau Meej tus poj niam tab sis Meej yeej ntshai ntshai tshaj plaws li na. Nyob rau uas lawv pam li ntawd ces Meej yeej tsis kam mus ze pem tus niam dab laug pem li os, Meej yeej nyob deb deb saib xwb yeej tsis kam mus ze li lawm. Ces nkawd kuj tuaj nrog uas lawv pam tus niam dab laug no tau peb hnub, hnub thib peb ntawd lawv kuj muab zais qauv tag nrho. Thaum no Meej thiab Meej tus poj niam nkawd tuaj mas nkawd kuj tseg nkawd tus tub nyob rau tom tsev os, tus tub ntxawg na. Ces nkawd tuaj tau peb hnub ces nkawd kuj nco nco nkawd tus tub lawm thiab. Ces thaum muab tus niam dab laug no zais qauv tag ces tab tom tav su ntawd xwb na. Ces Meej tus poj niam thiaj li hais rau Meej tias, Ub, twb tuaj tau peb plaub hnub no lawm, ces yog hais tias zais qauv twb tsis tau tsaus ntuj no ces wb mus tom tsev los yeej tsis deb thiab, wb mus li peb plaub xuab moos tej txog lawm thiab ces yog nyuam qhuav tav su no xwb ces kuv nco nco tub li, wb mus tsev. Ces txawm hais li no rau Meej. Ces Meej los kuj nco thiab ces Meej txawm tias, Pais los pais xwb, yog hais tias mus no ces wb yuav mus ntxov no es khuj dab laug lawv tso, wb yuav mus. Ces Meej thiaj li tau mus khuj dab laug na hais tias tuaj tau peb plaub hnub no lawm ces tseg me nyuam nyob tom tsev xwb es xyov me nyuam zoo li cas nco nco ces tej zaum wb yuav mus tsev. Ces dab laug kuj cheem tias nyuam qhuav muab niam dab laug zais tag li no xwb ces kom kav tsij pw hmo no ib hmos es tag kis npaj tshais qhav nem thiab npaj su tib si tso nkawd mam li mus. Tab sis nkawd kuj tias tsis ua cas, qhov no rau tom zos los kuj tsis deb deb thiab, wb mus ib nyuam pliag xwb ces yeej txog lawm es yeej tsis ua li cas, wb mus mus ib pliag tsuas maub li ib nyuam pliag tej ces yeej txog tsev lawm. Ces dab laug cheem cheem los nkawd tias nkawd nco nco me nyuam ces dab laug kuj tias, Ab, yog hais tias neb ho nco nco tub li los neb mus neb los mas. Ces mus no ces ho ua zoo saib os, npaj tsis laib su rau neb txhob tu siab. Ces nkawd tias tsis ua cas li os, wb mus no ib nyuam pliag xwb ces yeej txog tsev lawm. Ces nkawd thiaj li tau npaj los lawm na. Ces nkawd npaj los ces nkawd yeej rau rau siab los nkawd yeej tsis tau xav dab tsi li thiab os, vim rau qhov thaum tsis tau tsaus ntuj ces yeej hais tias tsis muaj dab tsi ces ob leeg los lawm ces kuj tsis ntshai thiab. Ces nyob rau ntawm uas nkawd lub zos no mas yog hais tias ob leeg txiv neej rau rau siab no mas paj mas li 3 xuab moos 4 xuab moos os, tab sis mas lawv ho tuaj yuav yoo dab ntub tau peb plaub hmo no thiab ces txawm nkees ces nkawd kuj maj mam los xwb. Ces nkawd twb los los tshwm plaws rau cov liaj cov teb uas lawv nyob tom zos lawv pheej tuaj ua lawm na. Ces thaum ntawd ces pib tsaus ntuj zuag lawm lauj. Pom neeg nyob deb ces tsuas pom dub nyo lawm xwb, yeej tsis pom ib tug neeg uas meej tseeb lawm os. Ces thaum nkawd los txog li ntawd ces ua cas ho txawm pom ib tug uas neeg dub nyo ua nkawd ntej rau puag tod lawm. Ces nkawd kuj xav hais tias tej zaum cov neeg mus liaj mus teb los tsaus ntuj es ntshe lawv mob mus xwb, ces wb khiav ceev ceev mus caum lawv tso mus tom tsev thiaj li tau luag. Ces nkawd kuj xav li ntawd ces nkawd ib niam txiv kuj los nrawm nroos. Ces nkawd txawm khiav ceev ceev los caum laib kiag tus uas dub nyo pem nkawd hauv ntej lawm ntag. Ces yeej nyob sib sib ze lawm xwb, tab sis nkawd kuj tsis muaj cuab kav hu hais tias saib yog leej twg thiab no. Ces nkawd los los yeej ze los yeej li ib dag ob dag ntawd ces kuj txog kiag tus ntawd lawm xwb. Ces thaum no mas tus poj niam ua ntej los los li ntawd ua cas los ze zus pheej hnov tsw lwj zus. Los ze zus pheej hnov tsw lwj zus ces thaum no tus poj niam txawm poob siab nthav thiab tias, Ab, tej no ho muaj dab tsi tuag ne? Tus poj niam nws kuj xav li no rau hauv siab ho nyob li ntawm tus txiv los nws kuj xav hais tias yog dab tsi tuag xwb. Ces txawm los ze zus ua cas tsw lwj zus ze zus tsw lwj zus ces thaum no leej txiv txawm tsa suab los hu tus uas pem nkawd hauv ntej tias, Niam hlob, koj mus dab tsi los es koj ho tseem maub los txog ntuj teb tag hmo txog qhov no thiab na? Koj mus teb dab tsi los? Ces Meej txawm hais li no, ces thaum no tus poj niam dub nyo pem nws txawm nres nkaus lawm. Thaum nres nkaus ces nkawd kuj mus ze ntawd thiab os. Thiab tsis tas li ntawd thaum nyob sib ze ntawd ces yeej pom qhav lawm thiab na, rau qhov yus lub qhov muag yog hais tias mus tsaus tsaus ntuj heev ib pliag ces yeej pom qhav lawm. Ces tus uas dub dub ntawd nres nkaus ces nkawd mus txog ze ces mam saib, o yuav tsis yog neeg ho tib tug poj niam Hmoob hnav cev khaub ncaws tuag, tsw lwj ntxiag ho plaub hau ntxhov nphoov kas npau xi xwb lauj. Ces thaum mus txog ntua li ntawd pom tias yog tus ntawd tsis yog neeg ces tus poj niam uas yog Meej tus poj niam no qw tib suab, khiav ceev li ceev tsis nco qab tos nws tus txiv, ho nws tus txiv los ntshai thiab ces ob leeg tso sa ntws lem loo ntawm tus poj dab ib sab ntawd, ob niag ces faib hlo nyias khiav nyias los lawm mas qw mas khiav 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 los txog puag tom no sab dhau li lawm. Ces nkawd ib niam txiv txawm los sib khawm kiag tom no tias sab dhau li lawm ces txog siav qhi lawm xwb ces mam saib tom qub qab ces ho yuav tib tug poj dab los tib tug dub nyo ntxhov nphoov ho ntsej muag ces lwj dhi, mas tseem khiav tib tug txog siav qhi raws nkawd los thiab lauj. Ces nkawd ib niam txiv saib zoj tsis tau lawm, poj dab caum lawm ces nkawd tuav hlo tes ob leeg rov qab khiav mas tus poj dab ntawd mas yeej khiav txog siav qhawv qhi caum nkawd los thiab na. Ces nkawd ib niam txiv khiav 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 los tshwm plaws ntawm ntug zos ces aub tom vij vawj ces thaum no nkawd mam li ib nyuag siab loj zog. Tab sis nkawd saib tom qub qab niag poj dab yeej tseem caum los txog ntua tod na. Tab sis thaum hnov kiag cov aub tom ces zoo li nws cia li maj mam los lawm xwb, nws ho tsis khiav ceev ceev lawm. Ces nkawd ob leeg thiaj li khiav ceev ceev los txog ntua pem tsev no ces thiaj los qw tsuag tsuag niam thiab txiv ces qhib qhov rooj ces ob niag nkag plho rau hauv tsev. Ces ob niag ntshai ntshai tshaj plaws li lauj. Ces mam los piav qhia tias dab tuag caum nkawd no lauj. Ces cov niam cov txiv thiaj li muab qab lauj kaub coj los pleev nkawd tsuag tsuag tag nrho, kuj ua khawv koob rau nkawd tag nrho, muab khaub hlab liab los khi kiag. Ces nkawd thiaj li los pw nyob rau hmo ntawd ces nkawd ntshai tshaj plaws kaj ntug kiag tag kis xwb. Ces tus niam pog thiab tus txiv yawg nkawd thiaj li tau mus thov kiag ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb quas dab rau nkawd tib si na. Tuaj ua thaj neeb quas tag li ntawd thiab saib kho nkawd tag nrho ces tus txiv hlob ntawd nqis los ces thiaj li mam qhia rau nkawd tias tus ntawd ces yog nkawd tus niam dab laug, es tus nkawd nyuam qhuav mus uas nrog lawv tha tag twb yog tus niam dab laug tseem tshuav tshuav meej tas zaj tas zog vim meej thiab tus niam dab laug nkawd yog qub nkauj qub nraug. Ces tus niam dab laug los saib ua zaum kawg xwb es tsis muaj dab tsi, es twb ua neeb kho tag li no lawm thiab ces tej zaum kuj tsis muaj dab tsi lawm. Ces thaum tus txiv neeb hais tag li no ces nkawd kuj ua siab loj lawm thiab, tab sis mas txij ntua ntawd los ces nkawd ib niam txiv ces yeej tsis tau luag li lawm na. Tsaus ntuj xwb ces yeej tsis kam tawm mus nraum zoov thiab, tsis tas li ntawd mus teb los yeej los ntxov ntxov xwb, yeej tsis los tsaus ntuj li lawm na vim rau qhov ntshai dhau li lawm. Ces txij ntua ntawd los nkawd kuj tsis ntsib dab tsi thiab kuj tsis tshwm sim dab tsi rau nkawd lub neej lawm thiab na. Ces lawv twb nyob nyob tom qab no, thaum no nyob hauv lub zos no tej liaj teb kuj tsis txaus ua lawm thiab. Ces nyias thiaj li khiav mus caum nyias neej nyias tsav nyias kwv nyias tij, seb leej twg tseem muaj teb zoo ua noj ua haus ces lawv cia li caum mus ua noj ua haus tag lawm na. Ces nyob li tus niam hlob ntawm no lawv yawg kuj khiav tawm ntawm lub zos ntawd los nyob rau sab pas dej ntsuab ntawd. Ces lawv yawg kuj thiaj li mam los xiam nyob rau pas dej ntsuab ntawd na. Ces lawv thiaj li muab txoj dab neeg ntawm no tham ib txheej dhau ib txheej, ces lawv thiaj tham tham rau peb ces peb thiaj li tau hnov. Ces thiaj li muab piav rau peb tham ua ib txoj kev lom zem mloog laug lub caij nyoog nyob rau saum huab saum cua no hais tias nyob rau puag thaum ntawd mas yeej muaj dab tiag tiag no na. Ces nyob li tus niam hlob ntawm no nws kuj muab piav thiab tham los tso tseg li no thiab xwb. Ces kuv kuj ua tsaug ntau ntau kuv ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem pab pab txhawb nqa kuv thaum pib ti nkaus thaum xaus no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv nyob rau lwm txoj tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.